So it depends on how you blow it. So this is the big flap, and then it goes all the way up here. This one goes two notes higher, so it's a rare one. That's why. Yeah. Yeah. So this one's okay. Kuv kho siab thiab, kho siab npaum tias cia si saib yom. Hey, keep going. We gotta do a project together. Yeah. I wanna get rid of this first. That way, we gotta do a pro. I wanna shoot a film here. So once I finish, then I'll contact you guys up. Okay? All right, man. Happy New Year too. Okay. Nyob zoo, hnub no yog 2018 na, ces zoo siab tau ntsib tus xib hwb Linda no thiab, ces Happy New Year rau nws thiab nws family thiab na, ok. Los na, koom kev lom zem qhov no na, ok. Hnub no hnub kaw lawm thiab, hnub no kuj yog ib hnub uas tshav ntuj nrig thiab xwb. Yog no old special deal ntawm no na, ok, come talk to me. Tsis tas li ntawd xwb, cov qhob noom noom qab tshaj plaws nyob rau qhov ntawm no thiab sponsored by Sun Fat, kuj tiav li qhov ntawm no pub free rau xwb, ok. Cov qhob noom kuv tshua tsis tau tiag xwb, kuv tshua cov ntawm no xwb, cov noom noom ntawm no nej mus lawm qhov nej tsis poob nyiaj thiab, ok. Los qhov ntawm no ib leeg nqa ib qho mus cov me ab na. Nej txhob txaj muag kav tsij los nrog kuv noj qhob noom ntawm no, kuv pub free rau sawv daws xwb. Tus twg tsis tau txhuam hniav los coj mus txhuam hniav, tab sis kuv tsis guarantee tias yuav txhuam hniav huv huv na. Es nim no kav tsij los nrog kuv noj qhob noom no, ib leeg nqa ib qho mus xwb, free xwb, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Foom koob foom hmoov rau nej sawv daws xyoo tshiab, xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj lawm, thov kom sawv daws tsuas mus kaj mus huv thiab kom sawv daws ciaj sia mus thiab xwb. Es qhov ntawm no kuv nim no hais rau sawv daws hais tias los mus pab txhawb qhov ntawm no thiab hnub no ib package deal qhov ntawm no kuv ua phooj ywg tshaj plaws xwb. Daim Hmoob Hulusi ua tiav los nyob qhov ntawm no, nej twb pom txhawb nqa qhov ntawm no thiab. Nkauj xwb li xub nkauj los ua tiav los nyob rau ntawm no hnub no lawm. Los nrog kuv noj qhob noom na, ok, it's free. Qhob noom nej mus lawm qhov tsis poob nyiaj thiab, qhov ntawm no kuv ua free rau sawv daws xwb na. Tshuav tsis ntau xwb, tshuav ntawm no xwb na, ok. Cov qhob noom strawberry, yes, miam khaws nkaus xwb, ok. Tsuag tsuag khaws na, ok. Tsuag miam, nej tsis los cov miam laus los khaws tas lawm. Tsuag tsuag na. Tsis tsuag tsuag ces cov miam laus noj tas lawm. Free xwb na, ok. Nej mus lwm qhov mas nej tseem yuav poob nyiaj thiab qhov ntawm no. Happy New Year rau nej sawv daws. Kav tsij los nrog kuv noj qhob noom me tub, ok, kuv pub free xwb na. Nej mus lwm qhov nej tseem poob nyiaj na, kuv pub free cov qhob noom ntawm no, ok. Nej txhob mus lwm qhov thiab, qhov ntawm no nkaus thiab xwb, nej mus kov lwm qhov ib ntsis lawv los cem lawm, kuv tsis lav paub na. So once again, thank you so much ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas twb pab txhawb nqa los tau peb hnub no thiab. Kuv tsis muaj dab tsi thiab, nqa khoom plig no tuaj pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws xwb. Es zoo siab tshaj plaws uas nej koom lom zem qhov ntawm no thiab. Xub txaj kuv kuj tiav los nyob rau qhov ntawm no, hnub no special deal thiab hnub no hnub xaus pob, ok, ib package qhov ntawm no xwb. Ua tsaug nej tseem hais lus zoo rau wb thiab na, ok. Sponsored by Sun Fat, lub company uas cov qhob noom nej twb pom los tau ntau xyoo no lawm. Xub nkauj kuv ua tiav los lub raj uas nej twb pom tshuab tau 10 lub xyoo no, kuv ua tiav los qhov ntawm no nrog rau tus muam nkauj xwb li xub nkauj ua tiav nyob qhov ntawm no thiab. Hnub no special deal qhov ntawm no xwb, nej los pab txhawb nqa wb thiab, wb thiaj li yuav ciaj sia mus thiab na. Tsij los nrog kuv noj qhob noom thiab, thaum tseem tshuav na, cov qab twb yuav tas, cov qab tshuav ob peb pob no lawm thiab xwb. Es los nrog kuv noj qhob noom no kuv pub free xwb na. Pub free xwb, nej mus lwm qhov tseem poob nyiaj thiab, pub free xwb es los tsij los txhawb nqa qhov ntawm no thiab na. So once again, thank you so much ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa twb pab txhawb nqa wb los tau peb hnub no lawm thiab. Hnub no kuj yog hnub xaus pob, sawv daws yuav maj mus.